Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Millet telekanalınıñ efirinde Strategiya razvitiya programması devam ete. Bugün biz sizni Millet telekanalınıñ bir qısmı ile tanış etmege isteymiz. Bediiy muarririyetimizniñ faaliyeti ve inkişafı aqqında bugün laf yürsetecemiz. Studiyamıznıñ musafiri, Millet telekanalınıñ bediiy programmalar muarririyetiniñ baş muarriri ve alıp barıcısı Zenife Ablayeva. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm, sağ oluñız. Zenife hanım, Millet telekanalınıñ bediiy programmalarınıñ kontenti nasıl şekillene? Aslında, eger biz kontent aqqında aytacaq olsaq, eñ evelâ aytmaq kerekmiz ki, Millet telekanalı eñ esas bu qırımtatar milleti içün çalışqan bir kanaldır ve onıñ kontenti, elbette ki, bu esas ğayege esaslanıp qurula ve bütün bizim milletçiligimizden, bizim urf-adetlerimizden, adet, yani diniy böyle adetlerimizden bağlı olaraq programmalar tizile ve elbette ki, tek bu ğayege esaslanmay, aslında bizim em yaşlarımızğa, em esli-başlı insanlarımızğa esaslanıp olarıñ fikirlerine, olarnıñ isteklerini biz amelge keçirmege tırışamız ve, elbette ki, bu programmalar böyle dünyağa kele. Ğayeler nasıl peyda ola? Bu bizim mühbirlerimizden peyda ola, çünki bilemiz ki, Millet telekanalında bir çoq yaş istidatlı qırımtatar balaları çalışmaqta, qızlar, oğlanlar, ve olar, elbette ki, öz fikirlerini kelip mında işte Yani işte endi amelge keçirmege tırışalar fikirlerini ve elbette ki, o ğayeler olarnıñ ailelerinde doğa. Çünki er bir qırımtatar ailesinde bu şeyler yaşamaqta, yani urf-adetlerini kütmekteler, er bir qırımtatar ailesinde dinni dinni yaşaylar, tilimizni yaşatmağa tırışalar ve elbette ki, er mında kelgen çalışqa çalışmağa kelgen Yaş istidatlı mühbirlerimiz, olar bu ğayelerni özlerinen beraberlikte ketireler mında ve telekanalımızda amelge keçireler. Ve elbette ki, biz pek quvanamız, çünki kün-künden olarnıñ sayısı artmaqta. Ve bilemiz ki, Millet telekanalında eki redaktsiyamız bar, bu haberler redaktsiyası ve bediy. Programmalarnı dünyağa ketirgen, yani Millet telekanalındaki redaktsiyamız, olar aslında farqlanalar kerçekten de, çünki haber bu bam-başqa bir saada çalışmaqta, elbet, ve olar böyle tez şekilde çalışalar, operativ olaraq haberlerni bermege tırışalar Qırımda olğan keçken vaqialarnı ve aslında dünyaviy bütün haberlerni. Bizim bediy redaktsiyamız ise olar böyle İcatkâr icatkâr insanlar, böyle daa teren tüşüneler ve daima böyle tüşüncelerde bulunalar, qıdıralar, yani nasıl bir programmanı yapayıq da, nasıl onı çekeyik, çekimler nasıl keçsin de, meraqlı olsun diye bizim seyircilerimizge. Şunıñ içün, yani mına endi dört seneniñ içerisinde biz çalışmaqtamız ve semereli ve yüksek seviyede bu işler alıp barıla, çoq şükür, ve kün-künden professional olaraq, eger baqsaq, olarnıñ em seviyesi köterile, arta, ve em tecribeleri de yıl-yıldan, elbette, köterile, bu quvandıra aslında. Maşallah, Alla yardımcı olsun. Sağ oluñız. Zenife hanım, meselâ, bir muarrir kele, yañı leyha ya da levha üzerinde çalışmağa istey. Evet. Ğayelerni teklif ete. Soñ, nevbetteki adım nasıl ola? Nevbetteki adım, elbette ki, bu çalışqanlıq olmaq kerek, insannıñ daima böyle istekleri, istegi olmaq kerek çalışmağa ve biz teklif etemiz çeşit türlü böyle syomkalarğa barmağa ve öz levhala, teklif etken levhalarını amelge keçirmege ve elbette ki, Aytmağa kerek, yani er daim bir kereden olmay bu şey. Ebet. Çünki bilemiz ki, bu tecribenen bağlı ve biz insanlarnı azırlaymız. Bazılarını bir ay devamında, bazılarını eki ay devamında. İşte, böyleliknen, yani, amma er bir insannıñ öz vazifesi bar. Çünki bilemiz ki, televideniye bu tek mühbirlernen bitmey bu iş. Ebet. Çünki bizim seyircilerimiz kimni köreler ekranda? Yani eñ evelâ bu muarrirlerni, alıp barıcılarnı köreler ve öyle de tüşüneler, yani bulardan ğayrı kimse çalışmay diye. Amma aslında çalışmalar bu bir komanda işi alıp bara, komanda işi ve bunıñ üzerinde çalışalar operatorlar, rejissörlar, montajör, yani işte bir çoq. İnsanlar bu işke öz emegini, elini qoşalar ve neticede böyle bir proyektler peyda ola. Zenife hanım, sizce telekanal ve seyirci arasında bağ ne qadar müim? Aslında bu bağ pek müimdir kerçekten de, çünki studiya oturdığıñ zaman sen, aslında bu em canlı efirlerde pek öyle duyula, çünki seyircini sen is etesiñ ve is etmelisiñ, yani onı duymaq kereksiñ. Seyirci de saña öz diqqatını ayıra ve Eñ müim şeylerni seyirci bu programmalarnı ve haberlerni seyir etkende köre, añlay. Şunıñ içün bu bağnı qurmaq kerek insanlarnen. Ve aslında bu bağ bar, çünki haberlerde, meselâ, haberler redaktsiyasında insanlar telefon açalar, olarğa muracaat eteler bizim mühbirlerimizge, yani yardım etiñiz, keliñiz, bizim problemalarımız bar, olarnı Siziñ yardımıñız ile çözmek kerek, yani ükümetke yani bildirmege ya da yol meselesi olsun, suv, gaz, yani çeşit türlü problemler bar insanlarnıñ, mektep, til meseleleri. İşte bularnı bizim haberler redaktsiyasınıñ mühbirleri yapalar, olar operativ şekilde bu telefon bağlarını qabul etip, insanlarğa yardım etmege tırışalar. Bizim bediy redaktsiyamız ise, elbette ki, aytqanım kibi evelden, insanlarnen qonuşıp, olardan danışıp, olarnıñ fikrini ögreneler ve bileler, yani ne meraqlandıra yaşlarnı, esli-başlı insanlarnı. Çünki bilemiz ki, olarnıñ bu eki kategoriyanıñ tercih etken şeyleri, yani farqlana yaşqa dolayın. Onıñ içün Esli başlı insanlarımız, olar böyle tarihiy programmalarnı daa pek isteyler körmege, böyle adetlerimiznen, milletçiligimiznen bağlı şeylerni isteyler ekranlarda körmege. Yaşlarımız ise modanen bağlı, böyle seyahatlarnen bağlı, ebet, zemaneviy böyle şeylerge esaslanğan programmalarnı pek terciih eteler. Şunıñ içün, işte, bu insanlarnıñ Fikirini danışıp, ögrenip, biz kontentimizni, yani tizmege, qurmağa tırışamız. Ebet, kerçekten de bu müim böyle bir ve kerekli olğan iştir. Elbet. Zenife hanım, bir ay, bir afta evelsi biz mübarek Ramazan ayını ozğardıq. Evet. Ve belli ki, Meraba Ramazan programması bütün ay devamında ekranlarda bizde taqdim etildi ve siz onıñ alıp barıcısı oldıñız. Bu bayram künleri ve ondan soñ bizim çoqusı vatandaşlarımız böyle bir sualnen bizge yanaştılar, Ramazan ayı bitti, bu programma da endi yekünlendi ve biz isteymiz onıñ devamını. Elbette, biz canlı, bir ay devamında canlı şekilde eki çift alıp barıcı bar edi ve studiyada er Allanıñ künü bir saat devamında biz bu canlı programmalarnı, yayınlarnı alıp barmaqta edik. Yani insanlar telefon açtılar Millet telekanalına, bizim canlı yayınlarımızğa qatıla ediler ve ayta ediler, yani siziñ programmañız bitse, biz ne baqacamız, pek meraqlandıra, böyle diniy suallerni açıqlaysıñız, em de acayip böyle bir samimiyetlikni bizge bağışlaysıñız künde diye. Ve insanlar beklep otura edi ve bunı ayta ediler, kerçekten de, sizni baqamız, sizni beklep oturamız diye. Bu, kerçek, bizni böyle qanatlandıra. Çünki seniñ seyirciñ seni sevse, seni bilse ve beklese bu yayınlarnı, bu kerçekten de acayip bir duyğu. Ve Biz aslında keçken sene Meraba, Ramazan programmasını endi bitirgenden soñ, bitken soñ biz bu fikirni tüşüngen edik aslında, bu meseleni ve Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi tarafından da böyle teklif kelgen edi alıp barıcılarğa. Çünki insanlar kelip müftiyatqa muracaat ettiler. Millet telekanalında mına diniy programma keçti, lütfen bu programmalar devam etsin diye insanlar muracaat ete ediler. Çünki bilesiñiz ki, Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi mına bu programmaya pek destekçi ve qol tuttı, destekçi oldı. Ve bir ay devamında din ocalarımız müftiyattan kelip bizge Bir çoq suallerge cevaplandılar. Bilgilerinen paylaştılar. Elbet, bilgilerinen paylaştılar. Kebir cami iftarlarını Elbette ki, ve biz canlı yayınlarnı o yerden de yaptıq, iftarlarnı çektik. İşte, şu sebepten insanlar tamam o yerge barıp muracaat ete ediler. Bizge de Millet telekanalına telefon vastası ile bağlanıp muracaat ettiler, yani devam etsin diye. İşte, bu bizim Seyircilerimizniñ teklifini biz amelge keçirmege tırıştıq ve keçken yıldan belli, mına bir yıl devamında. Biz böyle programma üzerinde çalıştıq. Ve şimdi mına anonslar endi ketmekte Millet telekanalında. Aslında böyle bir intriga yarattıq. Ebet, ebet. Elbet, insanlar soraylar, ne olacaq bu, nasıl bu anonslar diye. Biz daa açıqtan aytmadıq. Bu programma üzerinde bizde suallerimiz bar. Elbette, işte bu programma üzerinde biz çalışmaqtayıq bir yıl devamında ve endi Er şey azır deycemiz, yani studiyamız azır, qısmet olsa kontseptsiya da azır, er şey bar. İnşallah, kelecek aftadan başlap bu programma aftada bir kere çıqacaq başından, ondan soñ biz baqarıq, yavaş-yavaş, adımlayan sayın biz bu belkim de ileride eki-üç kere aftada yaparıq, inşallah, amma eñ başında aftada bir kere çıqacaq, cuma künleri. Bir yarım saat devamında, elbette, canlı şekilde ve insanlarımız, seyircilerimiz kene de bizge canlı bağda olacaqlar biznen ve subet böyle ep devam etmekte, inşallah. Maşallah, kerçekten de, Zenife hanım, bu böyle bir kerekli programma olacaq, çünki Meraba Ramazan programması endi qaç yıl devamında çıqa ve ğayet böyle bir rağbet qazanmaqtadır. Elbet, qazanmaqta ve insanlarnıñ böyle samimiy tilekleri ve istekleri bunı aslında duydura bizge ve bizni ep devamlı çalışmağa bu proyektlerniñ üzerinde bizge böyle küç bere ve istek. Ebet, kerçekten de, çünki canlı bağ seyircilerimiznen quruldı. Ebet. Zenife hanım, telekanalımızda daa nasıl diniy levhalar bar, leyhalar daa doğrusı? Diniy leyhalar aslında pek çoq. Er bir proyektimizge biz bir de bir böyle diniy qısım, qısqaca qısımçıq olsa da, biz olarnı qoşmağa tırışamız. Çünki bilemiz ki, qırımtatarları, elbette, musulmanlar, elhamdülilâ, ve biz bu ğayeni coymamağa tırışamız, yani daima olsun diye. Ve Meselâ, saba programmasında Ne içün acaba degen rubrikamız bar ve bizim ocalarımız, olar çeşit türlü suallerge cevap bereler. Bundan da ğayrı, hadis-i şerifler biz daima kösteremiz Millet telekanalında böyle rubrika olaraq. Qadınlar içün programma, diniy programma bar, pek meraqlı, Qadınlar alemi adlı. Elbette, bizim Leylâ ocamız bu programmanıñ alıp barıcısı ve muarriri olaraq çalışa ve qadın ocalarını davet etip studiyağa çeşit türlü böyle mevzularnı açıqlaylar. Bundan da ğayrı, Mama teke programmasında, yani balaçıqlar içün programmasında da biz mıtlaqa diniy bayramlar olsun, balaçıqlarımız içün böyle diniy saifeçik Mıtlaqa, Kibi kündelik elbet, kündelik böyle diniy meselelerni, ikâyelerni, Peyğamberimizniñ hayatından bağlı çeşit türlü ikâyelerni tarif eteler ocalarımız. Yani balağa kerekli olğan seviyede, yani bala añlasın ve öz dinini bilsin, urf-adetlerini bilsin, unutmasın diye bu daima seslene kanalımızda. Maşallah. Zenife hanım, şimdi biz aytıp keçken edik, anonslar endi telekanalımızda taqdim etile. Belli ki, bu programma çıqacaq, inşallah, cuma künleri, siz ayttıñız, amma böyle bir qısqaca olsa da, amma tafsilâtlıca tarif etiñiz, lütfen, bu yayın aqqında. Aslında, bilesiñizmi, bu programma üzerinde tek men degil, dört insan çalıştı ve olarnıñ büyükten-büyük emegi bar bunıñ üstünde, çünki Böyle teklif kelgende bizge, yani Müftiyat tarafından bu keliñiz bir programma dünyağa ketiriñiz ve bu programma insanlarğa kerekli böyle şeyler diye, biz çoq tüşündik ve dört alıp barıcı, yani bu programmanı biz alıp baracamız kelecekte inşallah, işte bu dört insan Kontseptsiyasını, yoq, aslında biz toplandıq ve kontseptsiyasını tüşündik, nasıl yapayıq acaba bu programmanı diye, meraqlı olsun, em diniy meseleler, em siyasiy, em de içtimaiy böyle insanlarnıñ problemlerinen bağlı bir şey olsun, yani biz yardımcı olayıq bizim milletimizge ve o bağnı coymayıq diye bu programmanı dünyağa ketirdik. Aslı onıñ adı da pek böyle tesirli, kerçekten de, proyektniñ adı Tek arzum Vatan. Ve muzıka, yani muzıkasını, şiirini, bütün bu anonsını, er şeyni biz alıp barıcılar, yani tüşündik, insanlarğa yaqın olsun diye, böyle bilesiñmi? Ne de güzel. Böyle sıcaqlıq versin diye. Ve biz, men bellesem, endi bu anonslar ketmekte ve insanlar pek meraqlanalar ve bekleyler. Ebet, ne olacaq eken Elbette, ne olacaq acaba diye. Biz aslında böyle intriganı qurdıq. Çünki İnsanlarğa bir kere malümatnı berseñ, insan merağını coya, bilemiz ki. Onıñ içün biz böyle, yani, qısım-qısım, dozirovanno insanlarğa malümatnı beremiz ve inşallah böyle güzel bir proyekt neticesinde olar körecekler. İnşallah, ardı gür olsun. Zenife hanım, yuqarıda şimdi aytıp keçkenimiz kibi, siz tek muarrir degilsiñiz, siz em alıp barıcı vazifesini beceresiñiz. Bu işte eñ esası nedir? Aslında er bir işteki kibi, eñ esası, men bellesem, bu insaniyetliktir. Çünki nasıl vazifeni insan yapsa yapsın, nasıl işte çalışsa çalışsın, reber olsun ya da işçi olsun, o eñ evelâ insan olmaq kerek. Ve işte insanlarnen, yani onıñla beraberlikte çalışqan böyle komandağa añlayışla davranmağa kerek, eñ evelâ, ve daima yardımcı olmağa, bu eñ esas böyle ğayedir er yapılğan işimde. Añlaşıldı. Zenife hanım, siz özüñizniñ kollektivi aqqında aytıñız, muarririyetiñiz, umumen alğanda telekanalımız. Bediiy muarririyette çalışqan insanlar aqqında laf etsek, vatandaşlarımızğa eyi keyfni kim bağışlay? Em de informatsion talil programmalar aqqında laf etsek, kim tez şekilde vatandaşlarımıznı bütün vaqialar ile haberdar ete? Aslında, eñ evelâ aytmağa ister edim, bu qolay iş degil, kerçekten de. Çünki sen çeşit türlü insanlarnen bağda bulunasıñ ve o insanlarnen böyle güzel, samimiy bir şekilde sen bağ qurmaq kereksiñ. Ve aytqanım kibi, böyle spetsifikası bam-başqa, haberlerde bu başqa çalışmalar ve o yerde çalışqan bizim yaş bala, yani mühbirlerimiz, balalarımız, olar Olarğa pek zor desem, ya adaşmam, çünki olar daima yollar içerisinde çapqalaylar, suvuqmı, sıcaqmı, aç, toq, o iç te farq etmey. Olarnıñ eñ esas vazifesi işini vaqtine yapmağa ve insanlarğa haberlerni yetkizmege, keçke qalmayıp. Bizim bediy redaktsiyamız ise, bu elbette qızlar. Eñ esas, alıp barıcılar çalışqan, aslında qırımtatar qızları pek çalışqandır ve biz bunı köremiz, çünki alıp barıcılarımız episi qızlar, em Sofrağa buyurıñız programması alıp barıcısı pek istidatlı qızımız Elvina daima meraqlı musafirlerni qıdıra, insanlarğa böyle acayip retseptlerni tanış etmek içün, köstermek içün. Yani Krımomaniya bar, acayip bir güzel proyekt, heşteg işte proyektler, bular episi yaş auditoriyağa esaslana. Bundan da ğayrı saba programması, elbette, baq, tüşünip baqıñız, yani bizim alıp barıcılarımız saba erte programmağa çıqmaq içün canlı şekilde, aslında saba programması saat yedide çıqa, yediden doquzğa qadar, işte bu programma amelge keçsin ve çıqsın diye vaqıt-vaqıtne bizim mühbirlerimiz saat dörtte saba, dört-beşte endi işte olalar ve olarnı azırlaylar, mında insanlar komanda, yani studiyanı azırlay, yarıqnı qoyalar, yani bütün iş mında qaynay. Ve işte bu eki saat efirde olmaq içün musafirler de davet etile insanlarımız ve er kün çeşit türlü mevzular boyunda, yani boyunca çalışmaqtalar. Bu qolay iş degil, kerçekten de. Onıñ içün biz daima bizim mühbirlerimize, alıp barıcılarımızğa yardımcı olmağa tırışamız, destek, destekçi olamız, çünki añlaymız, ne qadar bu zor olğanını ve olar bala büyük bir mesüliyet taşıylar insanlarnıñ ögünde, vatandaşlarımıznıñ ögünde, çünki haberlerni yetkizmege, meraqlı malümatnı bermege bediy programmalar üzerinde bu kerçekten de mesüliyetli bir iştir. Onıñ içün, yani Allah yardımcı olsun deyim bütün Millet telekanalınıñ kollektivine ve inşallah kelecekte daa yañı proyektler doğulır, yani bu yerde ve daa meraqlı olur kontenti, inşallah. Zenife hanım, belli olğanı kibi, er bir işniñ em qolay, em de qıyın tarafı ola. Siz işiñizde nasıl qıyınlıqlarğa oğraysıñız? Kerçekten de, aytqanıñız kibi, problemler çıqa iş devamında, onsuz olmay aslında. Ve men Meraba Ramazan programması aqqında aytacaq olsam, meselâ, onıñ üzerinde çalıştıq bir ay devamında ve bizim mühbirlerimiz bazı bir qıyıncılıqlardan aslında qarşılaştılar. Eger açıqtan qonuşacaq olsaq, bazı bir çekimlerge barğanda insanlarımız böyle sıqıla, Ne içündir ve intervyü bermege sıqılalar, böyle çetke çekileler, bermege istemeyler. Yani, yoq, deyler, men utanam, men tilni bilmeyim. İşte, men bellesem, eñ esas problem bu til, tilni bilmegen bizim seyircilerimiz ve vatandaşlarımız. Afsus ki, olar aytmağa isteyler, Amma aytıp olamaylar, fikirni bildirip olamaylar ana tilde ve bundan pek çekineler. İşte bu eñ esas problemadır bizim içün, kerçekten de. Çünki biz, Millet telekanalı öz programmalarını ve kontentini qurğanda, elbette ki, insanlarnıñ fikirini eñ evelâ almağa istey, bilmege istey, amma o fikirni bizim seyircilerimiz ana tilinde añlatıp olamadıqları sebebinden intervyü de bermege istemeyler ve çekineler çoq vaqıtları. Şunıñ içün pek qıyın ola bazı vaqıtları mına bu şeylerni amelge ketirmege ve atta bazı proyektlerni de amelge ketirmege zor ola şu sebepten. Ve Kimerde işte biz insanlarımızğa böyle adım atamız ve deyik, tamam, yani qırımtatarca bilmeseñiz, keliñiz rusça qonuşayıq. İşte mecburiy ola bu şeyler. Şunıñ içün vatandaşlarımızğa, seyircilerimizge seslenmege ister edim. Bazıları böyle telefon açıp bizge aytalar, yani niye siz rusça laf etesiñiz efirde diye. İşte biz añlatamız, yani bizim bazı musafirlerimiz qırımtatarca qonuşıp olamadıqları sebebinden biz mecburiy Bu insanlarnen rusça qonuşamız. Amma ümüt etemiz ki, yani kelecekte ana tilinde daa çoq laqırdı etken insanlarımız, olarnıñ sayısı çoqlaşır, elbette ki, ve öz fikirlerini ana tilinde olar yetkizip olurlar ve bizim proyektlerimizde iştirak eterler, diye biz ümüttemiz. Ebet, çünki biz de ana tilimizde laf etmege elbette çoqça ister edik, amma vatandaşlarımız bilmese. Vatandaşlarımız bilmese, biz ne yapmaq kerekmiz? Bir alıp barıcı olaraq biz, elbette ki, aytam da, yardımcı olamız. Ebet. Çünki onıñ fikri bizge, bizim içün pek meraqlıdır, elbet müim ve onıñ fikrini de seyircilerimizge yetkizmek içün biz bunı yapmalımız, kerçekten de. Zenife hanum, Televizionda, telekanalda çalışmaq içün nasıl talaplarğa uymaq kerek? Elbette, bizim yaşlarımız pek çoq, yani qızlar, eñ evelâ qızlarımız televideniyağa kelmege pek isteyler, arzuları bar böyle ve olarıñ añlayışına köre, televideniye bu, mına böyle oturacañ, alıp barıcı olacañ ve böyle dülber bir şekilde qonuşacañ de, olarnıñ aqılına öyle kele. Amma aslında bu pek müim ve pek qıyın bir iştir, çünki sen daima araştırmalar yapasıñ. Ve eñ esas talap, bu, elbette ki, qırımtatar tilini bilmek kerektir, mında kelgen alıp barıcılarımızğa, mühbirlerimizge. Tecribe, elbette ki, yıl-yıldan, yani artacaq, alına tecribe iş devamında, amma til bilgisi ve onıñ seviyesi pek emiyetlidir bu işte. Şunıñ içün eñ esas talaplarımız bu, qırımtatar tilini bilmeleri. Ve işte bu, bunıñ üzerinde bizge yardımcı ola Qırım müendislik pedagogika universiteti. O yerde jurnalistika fakulteti bar ve anda bizim yaş istidatlı talebelerimiz oqumaqta. Biz olarnı davet etemiz telekanalımızğa. Amma er davet etilgen ve er kelgen Yani, student, talebe alıp barıcı olmay. Ebet. Çünki bazıları becereler bu işni, bazıları becerip olamaylar. Çeşit türlü, yani, böyle protsessler olıp keçe ve şunıñ içün biz er taraflama baqamız bizim yaş gençlerimizge, yani, til seviyesi olsun, onıñ dünya baqışı olsun, onıñ çalışma istegi, onıñ talapları olsun, bu er şey bir yerge kelgende ve, elbette ki, eñ esas komanda içerisinde çalışmağa bilmege kereklidir. Çünki bu iş komanda bir, komandalı iştir ve insanlarnen sen bağ qurmağa bilmek kereksiñ, mıtlaqa. Bundan da ğayrı, elbette ki, bizge yardımcı ola Qırım federal universiteti, qırımtatar ve şarq filologiya fakulteti. O yerde de bizim istidatlı studentlerimiz ve ocalarımız atta bizge yardımcı olalar. Bazı vaqıtları biz olarnı davet etemiz, bizim tecribemizni daa yüksek seviyege kötersinler diye, til seviyesini men aytam şimdi. İşte, bu bağ quruldı ve biz buna pek quvanamız kerçekten de. Bu universitetlernen biz çalışmaqtamız ve inşalla bu çalışmalar devam eterler ve bizim kanalımızğa daa istidatlı ve çalışqan talebelerimiz kelir diye ümüttemiz. İnşalla, mıtlaqa öyle olur. Zenife hanım, çoq sağ oluñız böyle teren cevaplarıñız içün. Bizim efir vaqtımız soñuna yetti. Siz bizim seyircilerimizge neni tilemege ister ediñiz? Eñ esas, elbette ki, seyircilerimizge sağlıq, evlerine bol bereket tileyim ve, elbette ki, daim olarnıñ evlerinde Millet telekanalı ve Vatan sedası radiosı yañğırasın. Çünki böyle bir şiarımız bar bizim, Millet telekanalı, Millet telekanalı millet içün çalışmaqta. Bunı bir vaqıt unutmasınlar ve biz insanlarımıznen, vatandaşlarımıznen daima bağnı tutmaqtamız. Ve bu bağ iç bir vaqıt üzülmesin, qopmasın, çünki güzel bir neticege irişmege istesek, biz ep birlikte bu işni yapmalımız. İşte böyle. Çoq sağ oluñız, Zenife hanım, kelip bizim yayınımıznı ve studiyamıznı yaraştırdıñız. Siz de sağ oluñız. Allah razı olsun. Bunen Strategiya razvitiya programması soñuna yetti. Men sizge evleriñizde, yürekleriñizde er daim sıcaq ve milliy müit yaşağanını tileyim. Efirde körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.